Governu no Parlamentu Nasionál kondena aktu krime husi sidadaun xinés hasoru ofisiál PNTL. Governu no Parlamentu Nasionál lamenta ho kazu agresaun fíziku ne'ebé akontese iha Sesta liubá, ne'ebé sidadaun xinés na'in-rua halo agresaun fíziku ba ofisiál Polísia Tránzitu ida iha área Ponte Três, Comoro Dili. Tuir relatóriu PNTL, kazu ne'e akontese bainhira ofisiál Anacleto Piedade hala'o hela operasaun reforsu tránzitu no observa sidadaun xinés ida kondús hela karreta, maibé ko'alia hela iha telefone. Bainhira oknum tránzitu ne'e tenta atu hapara veíkulu, suspeitu sira rekuza atu koopera no halo konfrontu fíziku ho ofisiál ne'ebé kulmina iha asaltu diretu. Atitude sidadaun xineza ida ne'ebé foti liman hasoru instituisaun PNTL. Ha'u kondena maka'as atitude ida-ne'e, i ha'u husu katak sidadaun ida-ne'e tenke hetan sansaun ruma kona-ba ninia atitude ida-ne'e, hodi labele fó influénsia ba joven sira hodi hanoin katak instituisaun hanesan PNTL ho F-FDTL ne'e, kualkér ema ida bele foti liman hasoru iha sira-ninia implementasaun. Sidadaun xinés ida, ita-nia maluk polísia ida hala'o nia servisu, nia hanesan halo fali agresaun. Ne'e ha'u haree buat rua. Ne'e agresaun fízika pelo estrangeiro. Agresaun fízika ida-ne'e, ne'e lei iha Kódigu Penál. I depois, ida tan maka dezobediénsia à autoridade. Ne'e mós artigu iha be Kódigu Penál iha. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo mós konsidera aktu ne'e la aseitavel no husu atu halo investigasaun rigorozu. Estranjeiru sira atake, halo atake fíziku ba ita-nia forsa polisiál sira ne'ebé ke mantein orden públiku, ne'e lamentavel tebetebes. Ne'e mós atu hatete katak intervensaun ba aktu sira hanesan ne'e mós tenke sériu, hodi prevene labele akontese tan hosi sidadaun seluk-seluk ne'ebé ke mai ho fasil tebetebes asesu atividade, até atividade komersiál iha ita-nia rain, i até mós la leál, la kumpre ba regras ne'ebé ke ita-nia autoridade sira aprezenta. Portantu, prosesu ne'e ita husu atu halo investigasaun ida kle'an, hodi fó mensajen ba sidadaun internasionál seluk-seluk katak bele mai hela iha rai ne'e, maibé tenke kumpre regras. Polísia Nasionál Timor-Leste kaptura ona sidadaun estranjeiru na'in-rua ne'e hodi hala'o investigasaun. Autoridade timoroan sira garantia ona katak kazu ne'e sei trata tuir lei no sei aplika kastigu adekuadu bainhira prova katak sidadaun estranjeiru na'in-rua ne'e sala. Adriano Verdial, GMN.